Қазақстан адам құқықтарын қорғау бойынша көрші мемлекеттерге үлгі. Еліміздің бұл салада халықаралық талаптарды енгізу тұрғысында тәжірибесі орасан. Адам құқықтары жөніндегі уәкіл Асқар Шәкіровтің Женеваға жасаған сапар барысында шетелдік сарапшылар Қазақстанға осындай баға берген. Бұл туралы бүгін Біріккен ұлттар ұйымы жоғарғы комиссар басқармасы өңірлік өкілінің міндетін атқарушы Элизабет Да Коштамен өткен кездесуде Асқар Шәкіров мәлімдеді. Халықаралық ұйымдар адам құқықтарын қорғау бойынша Қазақстанға жоғары баға берді. Мәселен, заң шығару және атқару тұрғысынан. Олар тіпті Қазақстанды халықаралық стандарттарда енгізуші ғана емес, өзгелерге үлгі болатын ел ретінде танып біледі. Бүгін біз Элизабет Да Кошта ханыммен бұл мәселелерді тәжірибе жүзінде іске асыру жайын талқыладық.